Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Tuliram Ronghang non tribal atum aphan longle patta kipiji itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Doctor Tuliram Ronghang non tribal atum aphan longle patta kipiji itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Non tribal dadagiri no solibo. No solibo, no solibo. Non tribal dadagiri no solibo. No solibo, no solibo. Tuliram Ronghang non tribal atum aphan longle patta kipiji itum chedonde. Itum chedonde, itum chedonde. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Yes. Pen bisi chesong nangkok ma pu alam te abang nelitum nening kangpik hangyang lo. Pini anke nelitum Doctor Tuliram Ronghang kaningje alam nelitum ning kangpiklo. Kopilo non tribal aphan ta Karbi Anglong alongle jongsi patta pidet pulote nelitum Karbi Anglong ke mo non phisung pilang. Non patta pipedet ning non itum aphan Karbi Anglong nanglang plot khangjang. Tumi tumi dik ta Bokolia along alangtum press meet do seset non itum tribal, non tribal atum aphan patta kepilote itum lang joselo. Nai chesong pu lasi itum Karbi Lo Charli Asong abang ke itum ning duklo, ning kangpiklo lapen nangli Tuliram Ronghang labangso alam kaningje pini pina abang bong chimidro noi lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jongsi nangtum non tribal atum aphan patta kepilo pulote non kevangji lang ke la-an jose erset prungset nelitum chesongpo, pini pen nelitum kechenglo. Nelitum neli tame, ne-ok nevi tame chipidetji. Lasi nangtum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen Team Karbi Anglong nangtum choningrilo. Nelitum ning kekang pen nangtum aphan nangpulo. Nangtum prapjin pen nangtum la non tribal aphan longle ke patta kepiji pu abang nelitum kroikre. Nangtum pilongle. Nelitum la-an cholo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachoningriji abang ke. Le alar si pini ke pilo, patta si kepiji putulang. Haladak printing mistake pu kipu alam abang ke dak ke totally si lake chobailo. Printing mistake alam ave, nelitum ta constitution along kelanglo, dak Sixth Schedule along Article 244(2) lapen ladak ketok abang ke, dak ke non tribal atum abang ke, dak ke longle kechepahemphu un-elo, ladak ke pilo, kechepahemphu chok kali, nam ta longle, jor ta longle, lapen kedo pusitame amadu aphan ta pilongle pusi dak ketok dolo. Sitame pini arni lason nanglerok ke lake to nungduk memelo. Akedamtang apor pusitame inut Congress leader along sitame lapuson alam paklanglo. Ashok Teron akhai sitame lason alam paklanglo. Longle phelang aputhak pensi pini non tribal atum pen chelangsi alangli sitame ladak ke Karbi Anglong kekim ta latum pen kevan, lapu pen kevan si itum dak kekim, latum aphan varponlo pu alam si kipulo. Dak itum abang ke clearly abang ke statement chipinang ke pilo, neli choningriji je Karbi Anglong Autonomous Council along kechari abangphu bangphi atum aphan sitame ladak itum madu aphan dak kephere nangji athai ave. Athema constitution along si itum aphan ke, itum akhei aphan abang ke constitution along si itum nangtokpidaklo. Mo mo akhei ta itum kechari chalonji aphan ke Sixth Schedule laso a protection nangkepilo je itum aphan abang ke mo mo laso alongri virchok na pusi pini arni anta itum aphan nangkejinso si labangso a constitution nangselam pilo lake Sixth Schedule abang ke. Sixth Schedule ajakong tepik ta pini arni anta Sixth Schedule ajakong pen utilize thekthedet si itum lason akesung abang phobomlo. Lasi itum pu nangji pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum ta aphrang pen jongsi 1951 aphrang ba 12 years, laso 1939 aphrang ahut pen jongsi komat ma kedo atum aphan jongsi voter rights ta pichotlo pulo tangte pini arni lason a situation si itum along klangkledetji. Halatum si voters en longchotpo, halatum si jok longchotpo. Ta pini arni ta komat ma kevang ta akimi ta voters list ta apply longrelo, latum asi anke party longdunpo, klempo, latum ta kachohang lapuson avarsai dokok ditilo. Vote kejokpo te latum ta kopine eson bak kechohang lapuson si klemrong ditilo. Lasi itum abang ke keklem nangji kechengsi itum jongsi ladak non tribal atum aphan ba 1951 aphrang to 1939 pen aphi kevang atum aphan jongsi itum voter list ta voter ID pen amen ingthan laplo pulo tangte dak itum kaphere nangji athai si avelo. Lake itum si a right dolo, lapen laso a provision ta dolo lake. Ta pini arni council atum ta kechari atum ta klemkledetlo. Laso a provision pen jongsi itum voter list, voter ID tame latum aphan than laplo pulo tangte lake itum along dak ke longle nangkehang dun ta latum ke ajakong avelo, kopine scheme nangkehang dun ta un-elo latum ke. Kaprek kaprek ahormu akhei ta lasonsi itum abang ke pilo kesung abang ke non theklongbomlo. Lasi nelitum labangso statement abang ke akhei Tuliram Ronghang sir. Two, three. আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা এদিন দুদিন আগত পৰ্টেল নিউজ মাধ্যমত এটা নিউজ বাৰ্তা পাইছোঁ। বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ, পৰ্টেলত নিউজত আমি গম পোৱা মতে, শুনা মতে, তেওঁ কৈছে যে 1951ত তেওঁলোকে অহাটো মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল। তাৰ পিছতে কয় সিহঁতে আকৌ 18টা পৰিয়াল আজিৰ দিনত তেওঁলোকৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিত তেওঁলোকৰ ভোটাৰ্ছ 15,000 মেজৰিটি বুলি কয়। এইটো কথাটোৱে মই Karbi Anglong Autonomous Council doctor Tuliram ৰোংহাং মই সুধিব বিচাৰোঁ যে 1951ৰ পৰা অহা 18টা পৰিয়াল আজিৰ দিনত 15,000 ভোটাৰ্ছ কেনেকা হ'ব পালে? এইটো টোটেলি মিছা। ইয়াত গোটেই উত্তৰ পূব বিলত গোটেই বাংলাদেশী ভৰ্তি হৈছে। এইটো কোনো পধ্যে হ'বই নোৱাৰে যে 18টা পৰিয়ালৰ পৰা সিহঁতে ফুল মেজৰিটি 15,000 ভোটাৰ্ছ কেতিয়াও জিন্দগীত হ'ব নোৱাৰে বুলি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আমি ডাইৰেক্ট জনাই দিছোঁ। আকৌ এতিয়া 15,000 ভোটাৰ্ছ থাকিখিনি এতিয়া আকৌ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে কি কৈছে, আকৌ ম্যাদী পট্টা দিয়া কথা। এইবিলাকত যদি আকৌ ম্যাদী পট্টা যদি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো কাৰ্বি আংলং হৈ নাথাকে। ইয়াত ট্ৰাইবেলবিলাকৰ অস্তিত্ব হেৰাই যাব। ইয়াত খিলঞ্জীয়াৰ ঠাই জাগা নষ্ট হৈ যাব। Si ningduk meme, nelitum kedamtang apor pen ningkan isi varlet labangso PGR VGR aphan kachesong, PGR VGR aron de pen kedo atum aphan eviction nangji pu ko-an kachesong labangke panungkuk si kedamtang nini thom aphrang nelitum council a CEM, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM do Tuliram Ronghang ke hai labangke non tribal atum aphansi patta kipiji pu alam kepangdak. Ladak patta piji pipe lake council a CEM ladak la, labangso alam kepangdak nangji alam kali lake. Athe dak nelitum Sixth Schedule area ladak ke. Sixth Schedule area ilitum alo do, ilitum a constitution do dak ke. Lake pinai pinang neke lake ilitum alo si ingsaipo, ilitum a constitution do dak ke Sixth Schedule area along ke. Lasi dak labangso non tribal atum aphan patta pinangji pu along labangke ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke mentuni chedondun thekthe, lapen ke chedondunde, lapen kevangjilang arni jongsi labangso alam jongsi alangli statement chipipe, prapjin pen alangli lamklar chipipe pulote labangke ilitum kachesong abangke ingtonte lapen kachesong abangke la-anso sisi ajur pangtak pot thupo labangke ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke klardak alam si ningjelo. Lapen ke isi alam ning chibi si me akhai Tuliram Ronghang, nangli vote bank ajoine pen nangli kalili kalanglang, kalili kalanglang nangli ladak la non tribal atum aphan, ilitum non tribal pen tribal an bo pachar bo sai labangso abidi abang klemkledet si ilitum klemkledet nangji pusi ilitum nangliphan chiningriklo. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Hai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Hai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Hai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Sixth Schedule zindabad! Zindabad, zindabad! Non tribal go back! Go back, go back! Non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Non tribal hosiyar! Hosiyar, hosiyar! Non tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! KSA long live! Long live, long live! Sixth Schedule zindabad! Zindabad, zindabad! Sixth Schedule zindabad! Zindabad, zindabad! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Sixth Schedule zindabad! Zindabad, zindabad! Hemprek longle te! Itum sangse! Hemprek longle te! Itum sangse! Hemprek longle te! Itum sangse! Sixth Schedule area non tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule para non tribal go back! Go back, go back! Non tribal hosiyar! Hosiyar, hosiyar! Tuliram Ronghang non tribal atum aphan patta kipi itum kroikre! Itum kroikre, itum kroikre! Tuliram Ronghang non tribal atum aphan patta kipi itum chedonde! Itum chedonde, itum chedonde! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong bachao! Bachao, bachao! Karbi Anglong bachao! Bachao, bachao! Non tribal hatao! Hatao, hatao! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule area non tribal go back! Go back, go back! Sixth Schedule area non tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! KSA long live! Long live, long live! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule area non tribal kam nei! Kam nei, kam nei! Sixth Schedule area non tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Non tribal hosiyar! Hosiyar, hosiyar! Karbi people long live! Long live, long live! Tribal unity zindabad! Zindabad, zindabad! Tribal unity long live! Long live, long live! KSA zindabad! Zindabad, zindabad! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA. জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Sixth Schedule এৰা non tribal দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। Sixth Schedule এৰা non tribal দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। Tuliram Ronghang non tribal aphan patta kipi itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Tuliram Ronghang non tribal aphan longle patta kipi itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong non tribal দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। Bangladeshi go back. Go back, go back. Sixth Schedule এৰা non tribal কাম নাই। কাম নাই, কাম নাই। Sixth Schedule এৰা non tribal দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। Sixth Schedule এৰা non tribal go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang non tribal aphan patta kipi itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Tuliram Ronghang non tribal aphan longle patta kipi itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Tuliram Ronghang non tribal aphan patta kipi itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Khei kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang.